Lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, padum uroe nyang ka u likot. Gohlom trok 3 minggu pih, meuhana salah lôn. Neupeusan oleh gurée geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, murabbi Abu di Blang Blahdeh. Neupeugah bak ureuëng nyoe di Blang Blahdeh. Peugah dah bak teungku nyan tu, bak adik teungku na, yue jak meurumpok ngon lôn dah. Lôn jak u Banda Aceh, watée Abu di Banda, trok lôn u Banda, Abu ka neupuwoe Blang Blahdeh. Dudoe jak lah malam nyan ka jadeh. Lôn bri thée, insya Allah, meunyo Abu sehat jeuet meurumpok, lôn meurumpok lheueh meugreb. Sira lôn jak u mantong, neupeugah. Neusampaikan bak Abu, neupeugah lé Abu, jeuet, yue piôh ka lôn preh. Singkat jih mat, nyang ata neupeugah bak lôn hana payah lôn peugah bak droeneuh, nyang lôn peugah bak ureuëng droeneuh, nyang neuyue sampaikan bak lôn. Di saat ka lôn neuk lakée idin, neupatéh hana neupatéh, lôn payah lôn peugah ata nyoe pat nyang lôn duek payah lôn peugah. Pakon? Karena na amanah. Artinya, kon Abu mantong nyang amanah. Kon sidroe Abu nyang amanah. Gurée-gurée geutanyoe mandum na amanah. Abu di Mudi, Walid di Samalanga, Abu di Lamkawi, Ayah di Caleue, Abu di Lhok Nibok, dan abu-abu tanyoe nyang laén nyang tuha-tuha nyang taturi lé geutanyoe. Abu di Kuta Krueng. Sabe-sabe neujak neupeugah dan neupeugah. Bak malam nyan neupeusan lom. Lôn tanyong bak Abu sikrek. Abu, nyoe Abu hana sehat. Ha ék Abu jak-jak. Andai kata ék Abu jak-jak lawét nyoe, putra nyang peureulée Abu neuk sampaikan bak ureuëng Aceh, meunyoe memang izin bak Abu, Abu peugah bak lôn, bah lôn peugah. Bak adat ilôn na sehat lôn bacut. Kadang Abu na lôn jak-jak siat saho. Andai kata Abu meurumpok ngon ureuëng Aceh nyang ramé-ramé masyarakat ureuëng Islam, apa yang ingin Abu sampaikan amanah kepada muslimin dan muslimat nyang na di bumoe Aceh? Treb keudroe barô neujaweueb, karena hana sehat. Dan neutarék nafah panyang lôn kalon, ie mata neumeuléng-léng. Memang Abu dalam keadaan kureueng sehat. Tameudoa sama-sama, ngon beureukat zikir-zikir nyang tanyoe baca, tameudoa bak Allah beuneubri keuseuhatan, ya Allah. Abu neulakée doa bak geutanyoe, neuyue meudoa bacut-bacut sapo, beu-ék neuibadat. Beuseuhat, beu-ék neuibadat, beuseulamat iman, nyan peumintaan doa. Amanah nyang neupeutrok neukheun lé Abu. Watée ka dudoe jih, di antara seukian banyak peusan nyang neuneuk sampaikan, lôn kalon na padum-padum boh nyang neuneuk peugah, tapi hana ék neupeugah. Neumat lé bak talak, artinya teungoh neukeupike nyang toh nyang cocok. Jadi dudoe neujaweueb. Peugah bak ureuëng nyoe amanah lôn. Rasulullah neuwasiet bak geutanyoe seulaku umat nyang seutia deungon Nabi. Nyang peurtama, "Ya ummati kun aliman." Hai umat lôn, nyan jawaban Nabi keupada para sahabat watée para sahabat neujak bak Rasulullah. Artinya, seubahagian daripada seukian banyak sahabat jijak lakée naseuhat, "Ya Rasul, bagaimana caranya supaya kami ini selamat dunia wal akhirat? Apa yang mesti kami kerjakan? Dan bagaimana kami membawa diri ini di dalam dunia?" Artinya, selama masih diberi kesempatan berada. Nabi neujaweueb, "Kun aliman." Beuna gata beujeuet keu ureuëng alim. Meunyo han item alim, ya Rasulullah, bagi? Artinya, geutanyoe hana item alim, tajak beuet na malem teutap. Arti ureuëng nyang alim, orang yang tahu. Bahkan dalam Al-Quran ka lheueh na pedoman kepada ureuëng-ureuëng nyang ka neuberikan pemahaman lé Allah, "Baligh, sampaikan apa yang telah Aku berikan, Aku berikan, Aku titipkan kepadamu, berikan kepada yang lain." Bahkan dalam Al-Quran, bak surat At-Taubah, Allah neupeugah, "Kon mandum ureuëng meuiman geuyue muprang. Nyang muprang, ék muprang, beudôh jak muprang, jak bela agama Allah Taala dengan senjata dan lain sebagainya." Lé gata-gata nyang hana muprang, adakah ureuëng nyang hana ikot peperangan bebas daripada tugas? Jawabannya tidak. Dalam surat At-Taubah, Allah Ta'ala memberi jawaban, bagi kalian yang tidak hadir dalam peperangan, jangan tinggal di rumah, jangan berdiam diri di kampung halaman. Kalau seandainya engkau tidak bisa belajar agama di kampung halaman, keluarlah kamu kepada tempat yang lain walaupun jauh. Pahami agamaku. Kalau kamu telah tahu, kembalilah kepada kampung halamanmu. Ajari keluargamu yang belum tahu tentang agama. Pakon? Geuyue lagée nyan, ngat na agama sajan. Nyang patéh peurintah nyan toh, ureuëng nyang meuiman kepada Allah. Meunyoe teukeudi han item malem bagi. Wa illam takun aliman, andai kata gata hai umat lôn hana item malem, kun muta'alliman. Beujeuet gata ureuëng seutia bak mita iéleumé agama. Hana piôh-piôh. Hana neupeugah lé Nabi padum goe jak. Meunyoe gata hana malem, tugaih gata jak beuet. Meunyoe gata ureuëng Islam neupeugah lé Rasulullah, gata umat lôn, hana alasan ka hana jak beuet. Peue keuh ureuëng inong ataupun ureuëng agam. Leubeh-leubeh ureuëng inong dan leubeh brat lom keu ureuëng agam. Sabab nyang hana tajak beuet, tarkul ta'allum min kabair, desya rayeuk ureuëng hana jak beuet. Ureuëng hana mita iéleumé fardhu ain desya besar. Étna ukuran desya besar, meunyoe ka geukheun kabair, di antara jenis desya nyang mesti dengan taubat nasuha adalah desya hana jak beuet. Cara taubat jih baki ngon jak beuet. Tanyoe tacok ata gob desya rayeuk, cara taubat bakiban pulang ata gob. Lé ureuëng hana seumayang kiban cara geutaubat, geukada seumayang nyan. Lé geutanyoe nyang desya ngon hana tajak beuet, dan dari hana tajak beuet lah akhirnya kita terjebak dengan dosa-dosa besar. Tarkul ta'allum min kabair. Pasék ureuëng hana agam hana geutem. إن الله وملائكته يصلون.